Aw timi thupi hmangin nuncaktertu thazaang peknak tawi tete 20 simphuannak ka nei ding. Pakhatnak ah thinsau tein Pathian ih kutcak hngak aw. Pahnihnak ah midang hrangah ziangtin thluasuah ka si thei ding ti ruat aw. Pathumnak ah a lo hringtu na nu le na pa upat aw. Palinak ah duhdawttu ih duhdawtnak kha ziang siar loin um men hlah aw. Panganak ah Pathian na duhdawtnak cu tuahnak in langsuakter aw. Paruknak ah Khristian nun ih ṭhangso ding le pitling vivo dingah Baibal siar, thlacam le khawm kha pawl kha daithlang hlah aw. Pasarihnak ah na hnaṭuanmi tinkim ah a ṭha bik suah ringring aw. Pariatnak, ziangkim na tuahmi ah Pathian ron ringring aw. Pakuanak, na tlun ih ṭhatnak a langtertu tlunah ka lungawi ti ṭheu aw. Pahratnak, na unau sungkhat pawl duhdawt aw. 11nak, a lo zirhtu na saya le Pathian riantu pawl upat aw. 12nak, thluasuah na donmi ihsin pahra pakhat dik tein pe aw. 13nak, midang thazaang pektu le caktertu si ringring aw. 14nak, na ṭuanmi kipah phunzai lo le thatho zetin ṭuan aw. 15nak, Pathian fa na sinak kha na hnipuan hruk dan khalin langter aw. 16nak, zumtu na sinak kha na sam meh dan khalin langter aw. 17nak, midang siatsuahtu si loin midang remṭhatu si sawn aw. 18nak, Pathian ih mithianghlim si dingah zuam aw. 19nak, Pathian ih lungawinak le a mithmai hawl aw. 20nak, na tuahmi le ṭuanmi tinkim ah Pathian sunlawihnak pe aw. Pathian in ngaithlatu zatein thazaang thar lo pe hram seh.